Прокуратура ӗҫӗ-хӗлӗ тӗрлӗ енлӗ. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсем, тӗрлӗ харпӑрлӑхри предприятисемпе организацисем, учрежденисем, общество тата политика организацийӗсем, должноҫри ҫынсем саккунсене мӗнле пӑхӑннине тӗрӗслесси, ҫынсен прависемпе ирӗкӗсене хӳтӗлесе тата асӑрхаса тӑрасси. Ҫак йӗрке мӗнле пурнӑҫланнине паян республика прокуратуринче тишкерчӗҫ. Иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ май хӑш-пӗр ҫитӗнӳсем тунине палӑртмалла. Чӑваш Республикинче преступленисен шучӗ 14,4% чакнӑ. Кунта прокуратура тӳпи те пысӑк. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев коррупцие хирӗҫ кӗрешесси хальхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Тепӗр пӑшӑрхантаракан ыйту – халӑх ӗҫкӗпе алхасни. Алкогольпе иртӗнекен ҫынсемпе уйрӑммӑн ӗҫлемелле. Ҫавнашкаллисене явап тыттармалла, терӗ Михаил Игнатьев. Республика тулашӗнче сутма ирӗк паман, саккунсӑр тата вӑрттӑн хатӗрленӗ алкоголь продукцине те сахал мар кӳрсе килеҫҫӗ. Ку ҫеҫ мар-ха. Ӗҫме юраман спиртлӑ эмелсене, тӗрлӗ шӗвексене, халӑхран фанфурик теҫҫӗ, ҫавсене те пирӗн ҫынсем уяса тӑмаҫҫӗ. Ку ыйтусемпе республика Пуҫлӑхӗ прокуратурӑна ҫине тӑмалли, тӗрлӗ профилактика ӗҫӗсем ирттермелли пирки хытарсах каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.